Tripura haste tei North East ha kitingwi thangnai saltham salbrwi romwi strike ringjak tei tungphlajak. Athani thangnai December 11 salmario Parliament o CAB pass khaimano kebengwi Agartala Agulio laharwi him botok khlaina naikha hasteni Congress bodol. Phiya laharwi him botok khlaina rwliya phano tongnai haste haphang. Hasteni juda juda thwngrwng motha CAB no kebengwi khorang tisakha. O khorang tisa thani tei kasu thani bwskango phaikha hasteni Congress bodol. Congress bodol naiya CAB Parliament o pass wngthun, phiya luku phan manthai twi choba khlaithani kasujakmano tei Parliament o CAB pass wngmani gosiwi naiya hwnwi dam 24 Tripura bandh ringkha hasteni Congress bodol. Haste kitingwi siring sorok phano haste habar nokrok phiyokjak nukjakha tei haphangni seborok bandh sawi man phano habar nogo thangnani nangkha. Sikha Bhavan habar nokni seborok khobwi Kokborok tang bedekni dagiphang Sunil Debbarma tei kubun tangphangrok tamo sakha khwnai naidi. আমরা সরকারের যে নির্দেশাবলী আছে যে বন্ধের দিনে প্রত্যেক কর্মচারীকেই এখানে অফিস করতে লাগবে, সেই অনুসারে যারা যারা আজকে প্রেজেন্ট আছে, সেই প্রেজেন্ট অ্যাবসেন্টের রিপোর্টটা আমরা ইয়েতে পাঠিয়ে দিয়েছি, সংশ্লিষ্ট যে দপ্তর, দপ্তরের কাছে আমরা পাঠিয়ে দিয়েছি। কত শতাংশ অ্যাবসেন্ট আছে আনুমানিক? খুব কম শতাংশ ইয়ে আছে, প্রায় প্রত্যেকেই হাজির আজকে। দুই চারজন বাদে তো যাদের কোনো সত্যিকারের কোনো প্রবলেম আছে, ওরা বাদে সবাই প্রেজেন্ট আছে। Sir, boro mane এইদিকে choli tongo. Agi je normal work je cholima hai, chini oro kebo bada khainai bo kwrwi, picketer bo kwrwi, samung kaham choli tongo. Officer rok staff rok jotono phaikha. Jotono officer tongo oro. Nini bumung da? Ani mung Sunil Debbarma. Jethani haste kitingwi kirimasingcha patimung patiwi tongkha, kwrwng kwrwng thaio borok bwtharjagwi tongkha, athani thang laisu khlaithani kirijak haphangni seborok yokya wngwi habar nogo thangna nangma bai khachuk buchuk wngjak hasteni tong kosong lukurok. হ্যাঁ, কো।